Langsa, lapen Karbi Riso Dorbar. Ako ington menane, le non neli abangke political party along dodunde amat election thurun pen haidetlo seta. Hemprek amen pen bang yo CM ta klemkleang pon, neli CM mandet ahut Congress kedo ahut a train reserve pon det amat ahut aksi dak council pen dharna kedo bang si thong. Neli hem asoron ta train pensi kedamlo dak. Train pensi kedamlo jalo ekdom la dak ingti dok pen thik thapon ulo, daksi train along kecho ajalo dak itum asar tum atum pen gute ekdom. Lasi dak dharna dolo jalo dak ta. Lapen aphi abangke alangtum kedam anta neli non anta neli jakong kedo-an mane contractor atum aphan hang pen sitame un an ke neli rap un bomlo. Train pen ahut pen toilo. Bogie ta rap pen rap. Ahut ke flight pen damlo, anta ingnek choi choi la. Oh, hala Hemprek kehang-i atum abangke cheparjan atum abang ingnek dun choi choi la. Non le PGR, VGR pason le abha atum abangke je all political party sengdet pen aphi high power committee pu senglo. Halaso high power committee PGR, VGR abangke eviction laso committee atum si lang pen ingsir pen aron ateng pensi klempo pusi chingvai pakka aphi ke election ese ke kuro pondak mat meeting dode along ledela election det pen ke meeting dolo lapen ke notice ta piphitlo. Pita ini netum chingvai pensi. Halaso committee ke dak netum ruling det kali. Dak ke nelitum la Team Karbi Anglong det kali. Dak ke do ke mama lo kedo. Jayanta Rongpi ta dolo. Tuliram Terang ta dolo. Jotson Bey ta dolo. KSA atum pho ta dolo. Di George nangtum ta dolo ke. Ale si ke nangtum de bon. Ale bio jeng si nangtum lo ke. KSA atum anta tu yat lo. Anke MLA atum anta dolo, alanglitum ta dolo. Chingvai rapsar pensi klemlo PGR, VGR. PGR, VGR ta step by step dam nang. Oh, ko Karbi Chingrum Amei pu ko dothulo dak ke. Karbi ta ra. Hemprek kehang ason lo kachithi bota je. Ojit Timung kehai le vandet pu seta lake Karbi Anglong rat aphan si vanpo mati, kali ma nang lake. Kali ma nang lake. Alang numen si Hemprek vandet la numen si cherai det je pocket along chibi ke wi pocket kali ma lake. Oh, kali ma kalang. Halatum ta PGR, VGR ta, oh, ko netum si kevanji pu apak lelo ko. Oh, ko J I Kathar atum ta ko meeting nangdolilo. Hala dak ke Kheroni kedun nangne. Karbi Chingrum Amei ke netum si kodak. Non laso chiklo si tarik 21 si netum dharna dole, netum longle dole, hala ke duplicate lo pu apak, apo. Kachithi rong ho jo PGR, VGR ta. Anke neli ho ladak ke dolonglelo de pu, hala dak banner senar ketok ap ta laphan ke, hala ke drama si keklem pu apak. Ingnek dun choi. Anke non ta atum ya lang atum ta social media along theklongji. Council si memorandum nangpi do pin por chok. Nangpi pinang welcome. Anke ada abangke pilo ma latum abangke bang pensi dak abangke ako council dampo nang utpatpo. Oh, council utpatpo, jatpo, aphrang la, ja kas rasonsi kiviji po tai. Anke hodak pen dak abangke Karbi te Karbi, alam jumepe. Party dhorom chipu nangne ja nangne puli. Anke hadak kehang abangke hadak kecheng mesi go back. Tuliram Ronghang go back, Amarsing Tisso go back, Team Karbi Anglong go back. Te Amarsing Tisso ta pini MP kehai ke 3,33,000 monit si bang vote kipisi kapehai lo mati. Team Karbi Anglong go back puta Team Karbi Anglong korat rok ta dak Team Karbi Anglong si hai lo ke, BJP atum si hai lo. MLA free ta hai lap lo ke anda. Dak atum si ko go back pulang ta. Anke apin pura lo ta netum si dengdun nangji. Ako kedengdunji kapichunji atum anta go back ke te kosonsi lake Karbi Chingrum Amei lo. Lasi anuttin ta kachoparjan he. Amethang jongjong political ale kelongji aphansi keklem chot ason ilitum thekdamlo. Lasi Hemprek ke chunun de lo nang ta. Aning kehang pen kali. Non neli ke ning aklong pen phere re pinsi dak pen vang yo. Inut a-CM ke dak custom office pini kedam nangtum dak ho Delhi rongsopi along dam. Tangka poisa nangpidun joi lale belek alam seta dak vangphut ke vang nangne na dai he. Sa neli ning aklong pen ke. Tangka poisa ta ne budi do-an tame tangka poisa tame neli vang long hang. Pen seta nangpidun aphan nangpedordun bedan ke neli klemlo. Aphai komai puta. Mo aphi abang ya ko netum chingvai chingsai pen avarsai dolongte, Hadak ke lagile train dam ako, next year bero dam tu nang, tonte pin neli nang kevang bom lagi. Ephong ma kedam si Tuliram Ronghang CEM henlo pu pen ke, nangcherap dunde pu ave pin lang kali ma lagi. Oh. Lason nelitum angbong lason jongsi chipu bom pulote, ilitum chunchedet nangji. Chunchedetji, je prangjak asai angdeng ta lasi ilitum lahai aputhe ma chipu nanglo. Neli kaita pu ya. 1986 a-movement ason itum repeat nangnelo. Kaita neli pu. 1986 ahut ahemprek kehang. Custom ta kehang ke Karbi Anglong pen NC Dima Hasao aphansi kehang pilo. Ako ASDC atum abang ke netum aphan arbupo. Hemprek kehang alangliphan kaita che la history de lake, phurkimo si kethan. Emek angno si pini kepi. Emek angno nelitum lun bom mo si, neli KSA klem bom mo si, emek angno si. Hu Terang lo, Hamren constituency. Ok ekdom, halaso ke kangmoi, ekdom athu, ekdom liri. Vanglo ekdom mane, aphu le pen manang bar pilap. Mai ta nangsak pilam nam ja halaso. Karne kali tu lo nangkasap eh. Hala nangkasap eh, nangke thiam eh, son rope pu Hamren pen si kevang lahai atum lo, dong kasar hala, Sarthe Rongpi a-ong sar atum. Lahai kangkang. Hala Mensing Phangcho non ni alongsi dodo. Hala bangsa neliphan lake sob Terang gari me kai mo. Nephan ta nangpam sob lo sota. Lasi non Mensing Phangcho nang, non phong nangpam tha ko ne ta nangpam nong chechak chilap le. Lahai, nangtheng kachechok kachetheng nong chechak nangne jok ta. Kali ma kalang lahai. Ne ta jok mana pupe. Ako dom som chipi nanglo. Phong lo ti Karbi Anglong to. Hemprek kehang Karbi Anglong Karbi an chechok re, chetheng re, cheboycott, hem rit kachipli. Apran kedam nang ta dolo. Karbi Lo Charli Asong itum klem rapet la ik. Uttom Tisso ke chinilo. Kon Rongpi, Dhiren Rongpi aphan ason suri hajar no akereng kereng amatsi. Ingnang chek amat me kaidun. Karbi Lo Charli Asong. Hala ke CASCOM, KSA, KARSA along kacherapdun, Karbi Riso Dorbar along kacherapdun apotlo. Akaprek thang kali. Kali ma kalang. Laso phurkimo dopiklo seta, lahai apran kedam atum aphan ta Hemprek amen pen pini kachesong along apran kedam nang atum aphan charchim along atai avepin pen, laso pirthe pen kachekak nang atum, arnam keplang atum aphan ta, bang phlikre ra isi atum aphan, neli party dhorom pupe pin si, bang 300 amonit sose, neli lakh pho lakh pho tangka ne pilo. Mane CEM ta ne pipe ke. Nangli ta pipe lang bang. Lasi. Nang alangli president akhai neliphan a-list nangpilo, CASCOM pen ke pithailo ke di. Avelo Timung, Timung hai. Ha, ave dai. Inut ta Rahul, Jaka sur kachesong Rahul Sinha aphan ta loge loge lakh pho pidetlo. Hemprek amen pen kachesong atum hala ta khei aphan kachelo. Seta kejapon a-leader atum ke ne ateng te neli puji abang ke Hemprek pulote election kethur aphan ke nangnedet nangji pulo. Non alanglitum pensi hok pen lo lake. Election thurji te political party do ke la en-detlo. Seta Hemprek pen ke pati lake pachingui nangnelo. Politics pen Hemprek kehang asong belek si do nang. Hemprek kehang vekji asong mule CASCOM, KSA, KARSA, Karbi Riso Dorbar inut lake. Neli ke lake declare detji. APHLC ta nonsi Hemprek pu chana mati election tu pahai aphan chot mati. Kali ma kalang. J I Kathar ta independent ngan kethurcheng ahut ke lata Hemprek nangji pupe, Sixth Schedule nangji pupe. Kali ma kalang la. Lasi anuttin ta la Hemprek non la atum itum idik chonpro atum la Karbi chingrum nangji pu hala. Hai ason an song penang tong atum ta la election remre aphrang ke latum ta laso PGR VGR theklongle to non lason ke. Ahem atum lo Kheroni ke ta latum chinine. La PGR VGR chinine. Non election remdetlo. Remdet aphi si netum ako le, ako netum imen chethangji ne. Ba laso issue abang netum hijack kori dunpo. Oh, netum endundetpo pu aphansi latum ta PGR VGR ke mati. Hemprek ke tene lo latum ta. PGR alam. Kali ma kalang. Hala ke PGR VGR ke high power committee keseng. High Court atum case pilo atum bang 12 atum pilo bang 12. Alangtum le jongsi laso chingrum ave step by step klem ponbomlo ke. Bang case pidetlo. Hadak pen anisi tarik pho hearing lo kono November puthilo. Ako Congress atum ta ko pithu. Congress atum ke 73 atum case pithulo. Latum a-hearing thu ke chuiphong dolo, non ako hearing thuji abang ke non 26 August laso chiklo. Hadak ke laso se ke High Court case suli bom ahut ke eviction longle alangtum chini ma chinine ma lata. Kalima lang nangli chini pakka lo ke. Lasi lason kacheparjan tap abangphu abangphi doji. Aphrang ilitum le CASCOM atum ke Hemprek kehang ahok pen election thurji aphan. Ne pini api sapret, chokret, thengret. Apran kedam nang katolo. Lason nang ilitum non kechechak nangne la. Awalam si pulang. Ya, ingtang, ingtang ulang. Awalam. Kali, la. Kangne kali le. Kepho dia atum mati. Neli mek angno si kesap ketheng kechok. Pulang de pulo. Pini. Neli theklong, theklong veklo. Lasi aphrang aphrang CM so nangchingkok ne pini neliphan ta phong phong ne pam neli ke chechak pon nong ke. La neli phere tap te lahai ke. Nangthan nangne, chechok nangne, chetheng nangne, chepekeng nangpo kechok kechok ke-an ta chingvai si jara kam tame itum chunji. Kali mana lang lake. Oh. Itum chepe non ke. Oi, Kathar sang on to thati ho, arjusna arjurak ke ta pu kajui ke sono ke. Kali mana lang. Jat ta ilitum ke constructive si dam nangji, destructive nangne lasi. Ningje oilo, non darat kedam atum aphan anta, dame jume, lapen ladak dorde phuphe tame, neli ta nanglang unpo, lapen nangpar tame, oko, nangtum mano Delhi along, nelitum MP, neli pupo, puelo, hadak lang un nang, nangtum nanglang unpo, MP akehai dolo. Ete MP ke nangtum chinilo, alanglitum, ilitum KSA klemrap kerangse lo, CASCOM lo si cherap nangse lo, lasi Amarsing Tisso kehai dam hadak dolo, ili phone lo ipo pini lepo penam along na data dharna along penam ta, ako neli thupo, nangli det kali. Hala, Tapir Gao aphan cheponlo pupo neli. Ante Tapir Gao ke aphrang National BJP General Secretary do ahut, Rajnath Singh Dokmoka along kevang ahut. Kevang ahut, hala dak ningje kang. Ye, Joyram Lenghang along te autonomous state a, ke nang implement pipo pu. Ape written de nangpi. Lasi hala ta, Amarsing Tisso kehai pen pevang rapet lam lang nangpaningje dun nang dak neli pupo. Ako Tapir Gao ta neli pen chingki boi. Neli alangli phone do, neli chingki boi alang hadak pupo je netum MP along nang dunra hadak, ye CASCOM KSA, lapen KARSA atum Riso Dorbar atum hadak dharna do along nangli tame, lam ningje dunlo, lapen ke Prime Minister aphan nangthan pino, Home Minister aphan nangthan pino, je autonomous state lake BJP atum alam chak. Kali ma kalang lake. Oh. L K Advani ta lamchak pikanglo. Rajnath Singh ta lamchak pilo, neli pu-an dak ke. Nelitum aphan nanghanglo. Karbi Anglong Autonomous pen nangli doji. Holai NC la, Autonomous Council. Debolal ta do lapen dak MLA. Lapen ke dak BJP District Committee West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, Karbi Anglong Autonomous Council ahut. Ranjit Kumar Das do ahut. Nangtumsi BJP atum, itum BJP nangdunde aphrang ta BJP atum a-commitment alam chak autonomous state ke. L K Advani kevang pen chenglok, Rajnath Singh kevang pen chenglok, election along ta manifesto ta dolo. Lasi Article 244 a-resolution tame state BJP pen ta nangponpi nangji pusi, halason Dilip Saikia halaso ke MP kalilang, neli classmate, MP nong ebita hini mane lo, halasi resolution ta ketok. Kalima kalang lo. Oh, neli ke ningje hai. Nelitum a-right do. Himanta Biswa Sarma lo ta ningje hailo. Prime Minister lo ta pinpur lo pilo. Ta Prime Minister, Home Minister along ta pinpur pidamlo, bhai, aphong aphong. Lapen nelitum ington nangne, Hemprek longle tik ke neli nangcherapdun biji, neli budi kedo-an. Ko-an ma neli jakong kedo-an ke, neli ta CASCOM, KSA, KARSA, Riso Dorbar atum nangcherapdun berji pusi nangtum aphan pachinisi, non Ojit Timung akehai, patir pibon kejapon, Sing Timung akehai atum lapen ke dak KSA, Mirjeng Kro lapen ke hala George Timung lapen ke dak KARSA atum ta dolo, Riso Dorbar atum ta dolo, alangtum kejapon. Laso patir pipon non Delhi kebarik-lo, lasi neli alangtum aphan kedam puthot, neli alangtum aphan dak thang, tham, kebeng kephan ave pin pen, kedam me, kerok me aphan, ba hadak kechunji apharman neli Arnam aphan ketheklongle abangphu aphan Arnam adomsi neli lamthe ta ington thok kalo. Tangke neli si nangcherapdunlo, lasi non neli president akehai aphan laso kedam pen kevang, laso angsong kar-i arji, laso a-flight a-ticket neli alangliphan hodai ikpo, pajir ikpo, lasi nangtum abang thengno si pajir ikpo. Isi ke kedamlo, isi ke kevanglo. Hadak tu ko ka dikdalo.